U ghjucadore di u Sporting hè cusì. Nanzu era ghjastimatu, soprattuttu s'ellu purtava una maglia rossa è nera. Ça, c'était avant. Ma dapoi a so signatura hè l'idule. Je suis très content d'avoir fait signer Jean-Baptiste. Jouer les matchs les uns après les autres, et puis le Sporting, ça a toujours été le club de mon cœur. Hà ghjucatu in a squadra di Francia, ma era in l'anni 90. Per fassi accittà da u publicu hè simplice, basta minà appena è ammuntacci a sega in i media. Je joue pour le peuple corse. Tandu hè sicuru di diventà l'idule. Ghjocu per u populu corsu. Subitu ch'ellu mette un pede in Bastia, hè sicuru di truvassi una tonfia. T'as quoi comme voiture, toi ? Spessu ci monta a sega. C'était magnifique, je suis vraiment très, très fier d'avoir marqué pour mes couleurs ce soir. Je joue pour le peuple corse. Spessu li muntemu a sega. Un but, quel but, un but extraordinaire, racontez un but, racontez l'action, un but extraordinaire, extraordinaire. È tandu tuttu si passa bè. Ouais, j'ai marqué. Quì hà tuttu per campassi, u sole, u jet, u quad, e boîte. Ma basta ch'ellu sia appena menu bonu è ci ne scurdemu. Oh, le 28, cours un peu, hein, oh. È un ghjornu si n'anderà. Je joue pour le peuple franc-comtois. Hè cusì u futbalore di u Sporting. Un ghjornu hè l'idule, u lindumane sarà ghjastimatu. I ghjucadori passanu, i sustenitori fermanu.